Аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа русуратә план инақәыршәаны, адунеи акьыԥхь иабеит шәыга рацәала иҩычоу ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо аԥсуа бызшәа аҵаразы ицхыраагӡоу ашәҟәқәа. Аԥсуа бызшәа асахьатә жәар, асааҭи аамҭеи, ашәҭқәа рашәа, Жьабаӷь фырхаҵа, убасгьы быжь темак рыла ишьақәгылоу алабҿабатә хархәагақәа, абарҭ ацхыраагӡатә шәҟәқәа роуп ахәыҷқәа зыршанхараны иҟоу. Абарҭ иааҳгаз актәи аетап ауп, аҩбатәи аетап уажәы аиқәыршәара ҳаҿуп. Убри аҩбатәи аетап иҟоуп Андерсен илакәқәа ҳәа еицырдыруа ахәыҷқәа, насгьы ацхыраагӡақәа абызшәа адырҵаразы, иҵегьы ахәыҷтәы шәҟәқәа абас иаараны иҟоуп уигьы ашықәс анҵәамҭазы. Иара убасгьы заа иахьысҳәогьы иашамзар ҟалап, аха иҳауран ҳаҟоуп абызшәа адырҵаразы аинтерактивтә планшетқәа. Иара убасгьы ихиоуп амультфильмқәа 11. Зегь раҳа ихаҭароу ҳара ҳзы ахәыҷқәа иргәаԥхар, ахәыҷқәа бзиа ирбар, рбызшәала абас иссиру, иԥшӡоу, сахьала иҩычоу ашәҟәқәа уҩыр шыҟало, дара ироур шыҟало, ихәыцыр, ихәмарыр, иаҳа рыла adzыԥхьало, иаҳа иргәаԥхо. Избан акәзар, дара ирбароуп ҳара ҳбызшәагьы адунеи абызшәақәа зегь реиԥш ишыҿио. Анзор Мықәба иҩымҭа иалхны сахьа ԥшӡала еиқәыршәа ашәҟәы «Жьабаӷь фырхаҵа» аиллиустрациа азыҟаиҵеит Асҭамыр Кәыҵниа. Имарианы, еихышәшәо, ахәыҷбаҳчақәа рҟны асценкақәа ықәдыргылартә еиԥш еиқәыршәоуп. Иахьа абас ашәҟәқәа иҭыҵыз даараӡа ианызба аинтернет аҿы, нас аԥхьаӡа ианӡырыжәга, ахәыҷқәа реиҵкьыс са иаҳа сгәырӷьеит, уи сара ссахьақәа анын ҳәа акәӡам, аха иара ашәҟәқәа ахьҭыҵуа. Избанзар, шьҭа акыр шықәса ҵуеит, иаҳдыруеит абас ашәҟәқәа ҭымҵижьҭеи. Уи даара рыцҳара дууп Аԥсны азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, ҳабызшәа азыҳәан. Избанзар, ахәыҷқәа иахьа идҳарбо даараӡа имаҷуп. Аиҭагақәагьы ыҟарҵо иахьа хышәынтә идсырбоит, аха ушьҭа ргәы уԥҵәоит уигьы аиҭага. Уи иаҳдыруеит, уи аџьабаа дуӡӡагь шамоу, аха иахьа ҳара ҳтәы ааҳҵалароуп аԥхьа инаргылан, ҳара ҳабызшәа мацара ӡыргар акәым, ҳара ҳмилаҭ культура иаҵанакуа зегьы ӡыраҳгалароуп, иахьынӡалшо. Арҭ ашәҟәқәа зегьы аполиграфиатә ҩаӡара бзиа рымоуп, урҭ рыбӷьыцқәа раартра уалагаанӡагьы харантәила улаԥш иҵашәоит, уаҟа ианузеишь ҳәа угәы иҭуҳәаауеит. Иҭыжьыз ацхыраагӡатә шәҟәқәа рахьынтә аԥсуа бызшәа асахьатә жәар уазааҭгыло иуҳәоит ажәар аҿы ахәыҷқәа ишрыдгыло амаҭәар аазырԥшуа асахьа, анаҩс уи амаҭәар ахьӡ. Ажәа ҵакы аазырԥшуа ахәыҷқәа асахьақәа рыдгыланы асахьатә жәар аиқәыршәара абызшәа арҵара аԥхьатәи аетап аҿы ихәарҭа духоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари ашәҟәы аиқәыршәараан иҳазцәырҵит иӡбатәыз аҳасабқәа. Актәи, ззынархада ашәҟәы, иарбан лексикоу иарбахоу, иарбахоу алексика заҟа ахархәара амоуи ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, ихьанҭахума ари алексика ахәыҷы изы, ишԥарызнагатәу алексика ахәыҷқәа ажәа аҵараҿы аинтерес дыркразы? Убыс ирацәаӡаны азҵаарақәеи аҳасабтәқәеи ҳаԥхьа иқәгылеит. Ашәҟәаҿы иарбахеит ашколқәа ранӡатәи алагарҭатә классқәеи рҿы программала арҵаразы иазгәаҭо зегь реиҳа ахархәара змоу ажәақәа. Адунеи акьыԥхь збаз анаҩстәи ашәҟәы иахьӡуп «Асааҭи аамҭеи». Ахәыҷи аамҭеи реибадырра, реицәажәара, реилибакаара иазкуп. Ахәыҷы 8 инаркны 5-анӡа иԥсҭазаара мҩақәызҵо цхыраагӡоуп ҳәа уаԥхьоит ашәҟәаҿы. Акьыԥхь збаз егьи ашәҟәы иахьӡуп «Ашәҭқәа рашәа». Авторс дамоуп Гәында Сақаниаԥҳа. Ашәҟәқәа рыхьӡқәа ахәыҷқәа дырҵаразы, урҭ ргәалашәараҿы иаанхарц азы, жәеинраалалеи сахьалеи адунеи аԥшӡара рзаанартуа еиқәыршәоуп. «Ашәҭқәа рашәа» иара аидеиа сыдызгалаз Анна Сангәлиаԥҳа лоуп, еицыҟаҳҵеит, лара сахьаны, сара ажәала сахьа ҭысхуан, лара сахьала ихлырҷон сара исҳәарц исҭахыз, исзымҳәаз зегьы. Анна Сангәлиаԥҳа, аиаша азыҳәан, убрысҟак абарҭ асахьақәа рыԥсы рхалҵеит, убриаҟара ихыркны ахәыҷы игәы иахәартә, рҿиарала дазхәыцыртә еиԥш, агәыбылра абызшәа инаркыртә еиԥш, абас иазыҟалҵеит абри ашәҟәы. Аиашаз, ари хықәкыс исымаз саргьы Анна Сангәлиаԥҳагьы аԥсуа бызшәаҿы иаҳхашҭхьоу ашәҭқәа рыхьӡқәа ахәыҷқәагьы ирдыруа, еилыркаауа, насгьы урҭ изхәарҭоу, ахәшә аалырхуама, ахьӡқәа ирымоу абарҭ ахәыҷқәа ирылаҵәаны иҟаларц ашәҭқәа рашәа захьӡаҳҵаз уиоуп. Иахьынӡаҳалшоз иҟаз Савелич Ҭана, анцәа диныҳәааит, Убри ицхыраарала иаҳзымдыруаз ахьӡқәа ҳаиҭеит, иаҳзеиҭеиҳәеит излыхыз, ишыҟаз, изызку. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политика азы Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭа иааизакны иҭнажьит аплакат ҳәа изышьҭоу алабҿабатә хархәагақәа 3500 цыра, ахәыҷтәы шәҟәқәа 3000 цыра. Урҭ еиҳарак иззынархо абызшәа ззымдыруа ахәыҷқәа роуп. Ахәыҷбаҳчақәа рахь иныҟәо ахәыҷқәеи аиҵбыратә классқәа рҿы аҵара зҵо аҵаҩцәеи рзы ицхыраагӡа дууп. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.